Bali saking Pempek Barat, jagi praktek ugra wakya. Tetap santai, tetap santai, Pempek Barat. Apa ké, apa ké? Aku Pempek Barat, eh. Om Swastiastu. Inggih pamiarsa sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin matemu malih sareng tiang, Luh Komang, lan semeton titiang, Tiang Komang masih wastané, ring acara Grébengség. Galahé sané mangkin, rahina Buda Pedangkungan pinanggal 10 Agustus 2022, mangkin titiang jagi nyarengin Ida Dané pamiarsa kirang langkung 7 menit ring acara puniki. Inggih, orti kapertama sané jagi patayang titiang, inggih punika bencana utawi grubug angin ngelinur sané dahsyat ngranayang kerusakan sané keras ring Puri Yowanané irika ring Désa Makeplak, Kabupatén Makepluk, Kabupatén Blitar. Angin ngelinur sané dahsyat niki terjadi ring Désa Makeplak, Kecamatan Makepluk, Kabupatén Mecedar. Angin ngelinure niki nénten memakan korban jiwa, nanging ngranayang Puri Yowané usak utawi ung. Gejala bencana niki inggih punika cuaca utawi angin sané berubah panes lan awan sané magumpal ring langité. Sausanan gejala punika, angin ngelinure sahasa rauh maikin désané puniki. Inggih, iriki tiang sampun terhubung sareng rekan tiang sané terjun bebas langsung ring lokasi kejadian. Gék. Gék. Dija tiba angin niki, adi gelah niki. Nggih, Mbok Mang, sampun nyampe niki. Punapi, Gék Dea, laporan indik keadaan irika dinané mangkin? Nggih, Mbok Mang, suksma antuk wadah sané katur tiang. Iriki tiang Gék Dea jagi laporan langsung indik bencana angin liur sané wénten ring Désa Makeplak, Kabupatén Makepluk, Kecamatan Makepluk, Kabupatén Mecedar. Durus cingak iriki wénten akéh hadiah barang sané sangkaning angin ngelinur puniki. Sané mangkin titiang sampun sareng silih sinunggil warga ring désa iriki, sané kakenénin bencanané puniki. Rahajeng semeng. Nggih, rahajeng semeng. Sira nika wastané? Ya, mawasta. Nggih, Mbok Bejo. Napi sané ngranayang terjadinnyané bencana puniki? Napi wénten tanda-tanda sané ngranayang bencana puniki? Ya, saking alasan sané pasti, sané macelok inggih punika perubahan cuaca ring. Nggih. Sausan kejadiané puniki, wantah akéh kebiah barang sané wénten. Soroh pundi-pundi, krama sané roboh, ujan amukan lancar, angin ngelinur puniki. Kira-kira napi wénten korban jiwa ring bencana puniki? Korban jiwa sané wénten kalih ringan lan sampun kaobatin ring puskesmas terdekat. Inggih, suksma, Lurah Bejo, antuk galah wawancara terkait kejadian puniki. Dumugi ke depannyané nénten wénten kejadian soroh puniki malih. Inggih, suksma. Inggih, wantah asapunika sané patut laporan tiang. Mangkin lanturang tiang katur galah saking studio. Inggih, wantah asapunika berita kapertama sané sampun kabaktayang. Selanturnyané titiang sareng Sahayu Komang jagi ngabaktayang orti sané kaping kalih, sausan iklan sané rauh. Nah, aku seduk, no. Yang ké baru jalan nak bedik aku seduk. Engké, napa né anak seduk, né? Kamu seduk, Robi. Ada pok mie, aluh carané ngaé. Ngilangang seduk aja. Engké carané? Ini tuh. Buka malu né. Be, suang gumuné. Celepang ya né, celepang gumuné. Oh, cakepang, oyongang, bo. 3 menit ya. Wih, adi cek aluh, Blas. Aluh. Pok mie. Jon rasané, mahal hargané. Inggih, orti kaping kalih sané kabaktayang titiang inggih punika Taru Pukat sané wénten ring Désa Ketanjung, Kecamatan Meklebung, Kabupaten Bekakak. Inggih, sané mangkin tepatnyané galah 3 sanja, wénten taru sané pukat ring Désa Ketanjung, Kecamatan Meklebung, Kabupaten Bekakak. Kejadiané puniki ngranayang macet ring désa punika, lan wénten makudang-kudang puri krama sané roboh. Pamiarsa, ring Désa Ketanjung sampun masambung sareng tegol lan bejo. Tegol lan bejo indik galah durusang. Inggih Komang, iriki titiang kasarengin Lurah Bejo lan semeton tiang. Titiang Lurah Tegol. Nguningayang kawéntenan prakara ring TKP. Uwit taru sané ageng sané wénten ring Désa Ketanjung, Kecamatan Meklebung, Kabupaten Bekakak, sané kawedarang olih kramané, nédang tepet galah jam 3 sanja, genah inucap pukat. Sané ngawinang macet lan para supir kendaraan karerehang jalur tiosan utawi alternatif. Cek, cek. Suba dutung, ada dutung. Cek, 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 cek. Santias ngawinang macet, taru sané pungkat punika taler nganén pakubon kramané. Nanging nénten wénten korban jiwa. Inggih iriki sampun wénten sinilih tunggil krama sané kakenin bencana inucap. Rahajeng soré, Mbok Ayu. Inggih, rahajeng soré. Sapunapi witnyané sadurungé taruné nika pungkat? Napi wénten ceciren? Wénten nika ceciren nika taruné mungkin nika mungkin itu lantas pungkat nika maglebug. Napi ké daweg punika mauké magenah napak saking genah taruné? Nggih, punika. Sapunapi pikayun Mbok Ayu? Rikanjekan uning ring puriné nika kakenén taru pungkat. Tiang sebet, tapi ten napi tiang. Inggih suksma, mangkin lanturang titiang saking studio. Pamiarsa sareng sami, wantah asapunika katurin rahina mangkin, titiang Sai Komang sareng semeton tiang. Pinaka pangantar acara Grebengseng ngaturang suksma antuk uratian pamiarsa sajeroning ngamiletin acara Grebengseng puniki. Yening wénten kakirangan, tiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.